Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla sebab masih lagi diberi oleh Allah kesempatan, peluang untuk mendalami selok-belok agama kita yang pada pagi ini kita akan coba mendalami apakah jawabannya bila di dalam kubur nanti kita ditanya oleh dua malaikat, "Waman nabiyuka?" Siapa nabi kamu? Siapakah nabi kamu? Sebelum ini kita telah bahas dua pertanyaan malaikat dalam kubur. Siapa Tuhanmu? Apakah agama kamu? Nah, pagi ini soalan yang terakhir, siapa nabi kamu? Sila lihat buku jawapan tepat terhadap soalan kubur, halaman 141. Kita teruskan. Kenalilah siapakah nabi kamu. Di dunia lagi kita mesti kenal untuk membolehkan kita menjawab nanti di dalam kubur. Kita kena kenal. Itu sebabnya sebelum ini kita pernah sebut syarat pertama untuk jadi manusia yang beruntung dan tidak rugi, mereka mesti beriman. Dan keimanan tidak akan mungkin tercapai kalau tidak ada tiga knowledge. Tiga cabang ilmu inilah yang boleh memperkokoh keimanan seseorang. Pertama, ilmu tentang Allah yang dipanggil dengan ma'rifatullah. Yang kedua, ilmu tentang Nabi yang dipanggil dengan ma'rifatun Nabi. Dan yang ketiga, ma'rifatud dinil Islami. Mengetahui atau ilmu pengetahuan tentang selok-belok agama Islam. Ketiga-tiga cabang ilmu ini sangat mustahak untuk lulus atau gagal dalam menghadapi pertanyaan mukar wa nakir di alam barzakh. Kita fokus kepada pertanyaan siapakah nabi kamu. Itu sebabnya selagi hayat di kandung badan kita mesti kenal siapa nabi kita. Kenalilah siapa nabi kamu untuk keselamatan kamu di dunia dan di akhirat. Bukan di dunia saja, juga di akhirat, juga di alam barzakh. Sebab menurut keyakinan dan kepercayaan kita, tidak seorang pun yang meninggal dunia lalu dikebumikan ke dalam kuburnya, melainkan rohnya akan dikembalikan oleh Allah ke dalam jasadnya
Dia tadinya mati. Tapi begitu telah dikuburkan, rohnya akan dikembalikan oleh Allah ke dalam tubuh orang tersebut. Bukan bermakna kuburnya boleh digali dan dia hidup balik, bukan. Rohnya dikembalikan supaya boleh menjawab pertanyaan mukar wa nakir. Kemudian akan datang dua malaikat menghampirinya dan seterusnya akan bertanya, siapakah nabimu? Akan ditanya. Kita baca satu hadis yang ada kaitannya dengan persoalan ini dari Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menceritakan, apa kata Nabi? Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam dzakara al-'abd al-mu'min idza dufina fi qabrihi fayatihi malakani fayujlisani fayaqulan lahu ma hadzal rajul alladhi bu'itha fikum fayaqulu huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fayaqulan lahu wa ma ilmuka fayaqul qara'tu kitaballah fa amantu bihi wa saddaqtu. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Abu Dawud dengan sanad yang sahih li ghairi. Sila kita pahami apa kata Nabi. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang seorang hamba yang beriman. Nabi menceritakan tentang keadaan orang yang beriman apabila dikuburkan, apabila sudah dikebumikan di dalam kuburnya. Macam mana keadaan orang beriman tersebut? Maka dua malaikat akan datang kepadanya lalu bertanya, siapakah lelaki ini yang telah diutus kepada kamu? Rupanya kepada kita akan diperlihatkan gambaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu malaikat bertanya, kamu kenal tak siapa ini? Orang beriman akan menjawab, dia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan tanya, macam mana kita kenal Pak Ustaz sedangkan beliau telah wafat 1400 tahun yang lalu. Kita tak pernah tengok baginda. Jangan. Pertanyaan macam itu tak boleh. Percaya saja dengan apa yang Nabi sebut. Akan diperlihatkan oleh dua malaikat kepada orang tersebut. Kenal tak kamu siapa ini? Lalu orang beriman tersebut menjawab, dia adalah Rasulullah. Macam mana dia kenal? Sebentar lagi jawabannya. Selanjutnya dua malaikat bertanya lagi, dari mana kamu mengetahui lelaki ini Muhammad Rasulullah? Begitu ditanya, dia jawab. Lelaki mukmin itu lalu menjawab, aku telah membaca Alkitab, Al-Quran. Aku telah membaca kitab Allah, Al-Quran. Lalu aku beriman dengan apa yang aku baca. Kemudian aku membenarkan bacaanku. Sebab banyak dalam Quran disebut-sebut tentang Muhammad itu Rasulullah. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan ini yang mampu menjawab seperti ini. Amin ya rabbal alamin.
doa pada hari Jumaat, ada satu ketika bila seseorang berdoa, Allah pasti kabulkan. Kita berdoa, hari ini hari Jumaat, ya Allah masukkanlah kami ke dalam golongan orang tersebut. Berikut ini ada 20 kajian, ada 20 poin dalam Al-Quran yang memperkatakan tentang Rasul kita bernama Muhammad dengan sifat dan sikap beliau yang perlu kita tahu. Karena waktu kita sangat terbatas, hanya 1 jam. Pelajaran kita pada hari ini sampai ke poin yang ke-10 saja. Dari 20, 10 saja yang kita akan bahas. Ini dia. Oleh sebab itu, barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengenal secara pasti beberapa perkara berikut. Khasnya tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz pernah sebut sebelum ini, 20 poin ini, ayat-ayatnya tak perlu dihafal. Cukup dipahami saja. Sebab semua kandungan Quran adalah benar belaka. Ini diceritakan oleh Nabi. Dan para ulama menolong kita. Mana dia poin-poin yang menceritakan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ada dalam Quran? Para ulama kita telah himpun ada 20 poin penting. Lagi-lagi poin-poin itu tak perlu kita hafal ayat-ayatnya. Cuma difahami saja dan diyakini. Okey, poin yang pertama. Bila kita baca Quran, kita akan tahu. Dia akan kenal bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah adalah rasulnya. Siapa baca Quran, dia pasti tahu bahwa Nabi Muhammad itu adalah rasulnya. Dari mana kamu tahu? Lihat ayat Quran ayat 144 surat Ali Imran. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammad itu tidak lain hanyalah seorang rasul. Sungguh telah berlalu sebelumnya beberapa orang rasul. Ini dia ayat. Semua ayat Quran adalah benar belaka. Itu sebabnya awal-awal Quran Allah dah sebut, Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Ini adalah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Tak hafal ayat itu tak mengapa. Tapi kita yakin dengan membaca Quran, Muhammad itu Rasulullah. Dan sebelum Nabi Muhammad, banyak rasul-rasul yang lain. Okey. Itu poin yang pertama. Itu sebabnya jangan merasa bosan kalau Ustaz selalu ulang-ulang perkara ini. Apa dia, Pak Ustaz? Kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Beriman Quran adalah kalam Allah. Tilawatuhu, baca dia dengan tajwid yang betul.
Yang ketiga, al-fahmu bihi, fahami apa yang kita baca. Sebab Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman. Macam mana hendak dijadikan pedoman bila tak faham? Macam burung kakak tua, macam burung tiung, baca, baca tapi tak faham. Macam mana hendak memahami dan meyakini Muhammad itu Rasulullah bila hanya baca? Baru yang keempat, al-amalu bihi. Setelah difahami, baru diamalkan. Termasuk juga diyakini tanpa ragu. Baru yang kelima, tablighuhu ilal akharin. Sebar-sebarkan, sampai-sampaikan pada orang lain. Macam yang Ustaz sedang sebarkan ini. Okey. Sekarang poin yang kedua. Apa Quran kata tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang wajib kita yakini sehingga membolehkan kita menjawab soal mukar wa nakir dalam kubur nanti? Ini dia. Dia akan mengetahui, maknanya siapa membaca Quran, dia akan mengetahui bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi dan rasul yang terakhir, sebagai penutup bagi seluruh nabi dan rasul. Maknanya setelah Nabi Muhammad tidak ada nabi lagi, tidak ada rasul lagi. Mana ayatnya Pak Ustaz? Ini dia. Ayat 40 surat Al-Ahzab. Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Muhammad itu ialah sekali-kali bukanlah bapa dari seorang laki-laki di antara kamu. Nabi Muhammad bukanlah bapa kamu. Tetapi dia adalah Rasulullah dan penutup nabi-nabi. Disebut khataman nabiyyin, penutup semua nabi. Tidak ada nabi lagi, tidak ada rasul lagi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwafatkan. Ini ayat ini. Oleh sebab itu mereka yang memahami ayat ini, mereka akan tolak pahaman Qadiani yang mendakwa Ghulam Ahmad itu rasul terakhir. Dia akan tolak rasul Melayu sebagaimana dakwaan segelintir daripada umat Islam Malaysia. Kononnya Haji Kahar itu rasul dan nabi. Banyak dakwaan-dakwaan yang lain lagi. Di Indonesia juga ada yang mendakwa atau yang mengakui ada rasul lagi. No. Itu semua ajaran sesat. Apa di antara sebabnya? Baca Quran tapi tak faham maknanya. Padahal Allah dah sebut, Nabi Muhammad itu bukanlah bapa daripada kamu, tapi beliau adalah Rasulullah dan penutup para nabi. Okey. Dah dua dah. Poin yang ketiga. Bila kita baca Quran, kita akan tahu bahawa risalah atau perutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai penasikh atau pembatal segala perutusan langit sebelumnya. Maksudnya, dengan datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semua ajaran agama menjadi cancel, menjadi batal. Semua manusia mesti ikut hanya ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu maknanya penasikh. Penasikh maknanya pengcancel, pembatal semua ajaran-ajaran dari langit sebelumnya.
Nah, kalau digunakan istilah ajaran langit, dulu Ustaz pernah sebut, agama ada dua jenis, agama langit dan agama bumi. Agama langit yang dibawa oleh rasul-rasul sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antara lain Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, termasuk Nabi Musa dengan Tauratnya, termasuk Nabi Isa dengan Injilnya. Dengan datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya terbatal. Tidak boleh orang Kristian meneruskan kekristenannya, orang Yahudi tak boleh meneruskan keyahudiannya. Nah, itu agama-agama langit. Apatah lagi agama bumi yang direka cipta atau direkayasa oleh umat manusia, seperti musyrikin penyembah berhala. Itu agama bumi. Agama bumi hari ini, agama Hindu, agama Buddha, agama Majusi penyembah api, semuanya agama-agama bumi. Agama langit saja mesti ditinggalkan. Yang paling terkenal agama langit itu yang dipanggil ahli kitab Yahudi dan Nasrani pun mesti ditinggalkan bila Nabi Muhammad telah datang. Lebih-lebih lagi agama yang direka-reka oleh manusia. Rasul tak punya, kitab dari langit pun tak punya. Maksudnya, setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat sebagai rasul, maka semua agama yang dibawa oleh semua rasul sebelumnya terbatal dan tidak lagi berlaku. Ini sebagaimana firman Allah, wa anzalna ilaikal kitaba bil haqq musaddiqan lima baina yadayhi minal kitabi wa muhaiminan alaihi. Dan kami telah menurunkan kepadamu Al-Quran dengan membawa kebenaran. Begitu kata Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami turunkan kepadamu, hai Muhammad, kitab Al-Quran yang membawa kebenaran. Membenarkan apa yang sebelumnya. Maknanya membenarkan apa yang Nabi Musa dan Isa bawa. Yaitu kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya. Taurat dan Injil. Dan Al-Quran berperanan sebagai muhaimin. Muhaimin maknanya batu ujian terhadap kitab-kitab yang lain. Batu ujian di sini maksudnya Al-Quran menjadi standar, menjadi kayu pengukur benar tidaknya ajaran yang dibawa oleh Rasul terdahulu. Kalau Nasrani Kristian mendakwa Isa itu anak Tuhan, Quran menafikannya. Lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Orang Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan. Lagi-lagi Al-Quran menafikan lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Penyembah-penyembah berhala musyrikin Mekah mendakwa. Allah kisahkan dalam Al-Quran. Kata mereka, al-malaikatu banatullah. Malaikat-malaikat itu adalah anak perempuan Allah. Quran menafikan. Lam yalid wa lam yulad. Itu maksudnya Nasrani mendakwa Tuhan itu ada 3. Trinity, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Allah nafikan. Qul huwallahu ahad. Ayatul Kursi menafikan. Allahu la ilaha illahu. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yakni Allah saja.
Tu maksudnya. Cuba tengok betapa fahamnya, betapa pentingnya kita faham Quran. Itu sebabnya Ustaz ada satu kitab. Kecil saja kitabnya. Diberi nama Khuz Aqidataka minal Quran. Ambillah akidahmu daripada Al-Quran. Sebab semua kandungan Quran benar belaka dan tak boleh diragukan. Nah sekarang kita pula tak faham-faham. Itu sebabnya usaha yang Ustaz sedang buat. Kita belajar tafsir dari awal. Kita belajar hadis Nabi. Kita belajar akidah. Kita belajar iman. Tidak lain, tidak bukan tujuannya. Supaya kita selamat bila kita dah mati nanti. Apabila nanti selesai ini, mungkin 3-4 kali lagi kita terpaksa selesaikan. Silakan baca sendiri. Kita akan berpindah pula dengan kitab yang lain. InsyaAllah. Okey. Allah juga menyebut dalam Al-Quran, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara." Sekali-kali orang Yahudi dan Nasrani tidak akan reda pada kamu, hai Muhammad, sehingga kamu ikut agama mereka. Lihat, Allah dah sebut pada ayat 120 surat Al-Baqarah. Allah sebut. Yang namanya Yahudi, Nasrani, Kristian, apatah lagi musyrikin, Buddha ke Hindu ke, apa yang Hindu buat terhadap umat Islam di India. Kita pula rangkul-rangkulan dengan orang kafir. Dengan sesama Muslim kita musuhi, tak mau memberi kerjasama untuk menyelamatkan negara. Kita lebih suka bekerjasama dengan orang-orang kafir. Cukuplah pengalaman 22 bulan yang lalu. Bagaimana raja-raja kita dihina. Islam dihina. Bahasa kita dihina. Tulisan Jawi dihina. Cukuplah. Tak faham Quran. Terlalu keduniaan. Yang penting saya ada pangkat. Yang penting saya ada kedudukan. Ya Allah. Lemahnya iman. Macam mana nanti tidak jawab di akhirat? Di alam barzakh. Kalaulah kerjasama dengan orang kafir itu membuat keislaman kita jadi rosak, tak fikirkah? Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada para sahabat, "Ayyul mu'minina aqyas?" Tahukah kamu sekalian, wahai para sahabat, orang beriman manakah yang bijak, yang panjang akal? Para sahabat tak dapat jawab. Hanya Allah dan Tuhan saja yanglah tahu. Kami tak tahu, tidak jawab. Lalu Nabi beritahu, ada 2 tanda-tanda orang beriman yang panjang akal. Yang pertama, aktsaruhum dzikra lil maut. Orang beriman yang paling banyak ingat kepada mati. Wa aktsaruhum isti'dadan lima ba'dal maut. Yang kedua, tanda orang beriman yang panjang akal, mereka yang paling banyak buat perbekalan untuk dibawa sesudah mati. 2-3 hari yang lalu Ustaz ada buat satu tulisan ketika Nabi ditanya,
Ya Rasulullah, bagaimanakah cara Allah melapangkan dada seseorang sehingga suka kepada Islam? Kata Nabi, Allah campakkan nur ke dalam dadanya, yang dengan kemasukan nur, dadanya menjadi lapang dan luas. Sahabat bertanya lagi, Ya Rasulullah, karena kemasukan nur ke dalam dada seseorang yang Allah ingin beri dia petunjuk, sesuatu yang abstrak, sesuatu yang maknawi, tak nampak dengan mata kasar. Ada tak tanda-tanda dari gerak-gerik dan sikap orang tersebut menunjukkan nur telah masuk ke dalam dadanya? Ada, kata Nabi. Ada 3. Kita boleh lihat dari gerak-gerik seseorang. Bila ada 3 ini, maknanya nur sudah masuk. Pertama, dia senantiasa ingat kepada mati. Itu yang pertama. Yang kedua, dia tidak begitu terpengaruh dengan kemanisan dunia yang penuh dengan tipu daya ini. Lagi-lagi yang ketiga, kata Nabi, dia senantiasa memperbanyak bekal untuk akhirat. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang telah Allah masukkan nur ke dalam dada. Kalau masih belum faham, sila baca. Itu sebabnya Ustaz galakkan sangat. Tiap hari kita ada soal jawab, dan Ustaz jawab dengan lengkap, sempurna, walaupun agak panjang. Tapi tak panjang mana pun bila dibandingkan dengan membaca surat khabar, membaca WhatsApp, membaca majalah. Cuma syaitan goda kita. Alah, panjang sangatlah jawaban Ustaz ini. Tak ada kesungguhan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yahudi dan Nasrani disebut oleh Allah tidak akan suka kepada kamu, hai orang Islam, sehingga kamu ikut cara hidup mereka. Oleh sebab itu, berbaik-baik dengan non-Muslim, biar berpada-pada. Jangan sampai tidak memberi kerjasama dengan sesama Muslim. Yang keempat, barang siapa yang membaca Al-Quran, sila lihat muka surat 147. Apa yang Ustaz tidak baca, tolong dibaca ya. Sebab kita masa hanya 1 jam, Ustaz hanya dapat mengulas 10 poin daripadanya. 10 dari 20. Yang keempat sekarang. Barang siapa yang membaca Al-Quran, pasti akan mengetahui dan meyakini bahwa dia wajib beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa baca Quran membuat dia mesti wajib beriman pada Rasulullah. Mana ayat Pak Ustaz yang menyebut tentang perkara itu? Ini dia. An-Nisa 136. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulih. Hei orang-orang yang beriman, tetaplah kamu beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Iman kita kepada Allah tak akan sempurna bila tidak beriman kepada Rasul. Lihat tu, digandingkan antara Allah dengan Rasul yang wajib kita imani.
Sebabnya seseorang Muslim belum dikatakan Muslim lagi apabila tidak mengucap dua kalimah syahadat. Bukan satu. Kalau asyhadu alla ilaha illallah, orang kafir juga cakap yang menurunkan hujan, yang mencipta segala-galanya adalah Allah. Tapi mereka kafir, tetap kafir karena mereka enggan beriman atau percaya Nabi Muhammad itu Rasulullah. Sebabnya syarat pertama untuk jadi Muslim, Muslimat, mesti mengucap dua kalimah syahadat, bukan satu. Ayat yang lain lagi, fa'aminu billahi wa rasulihin nabiyil ummi. Berimanlah kepada Allah dan Rasul Nabi yang ummi. Ummi maknanya buta huruf. Memang Nabi Muhammad buta huruf. Tapi ada matlamat mengapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak boleh tulis baca, supaya tidak ada satu orang pun yang boleh mendakwa kononnya Quran itu rekaan Muhammad. Baca tak boleh, tulis tak boleh. Lalu awak mendakwa Nabi Muhammad yang tulis dan reka Al-Quran? Yes, itu dia matlamatnya. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sengaja Allah jadikan sebagai insan yang buta huruf. Yang kelima, poin yang kelima, siapa membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui bahwa keimanan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mewajibkan kepadanya agar mencintai Rasulullah. Bila kita baca Quran, kita mesti tahu keimanan kita kepada Rasulullah mewajibkan kita supaya cinta Rasulullah. Bukan saja beriman, tapi kerana sayang pada Rasulullah melebihi daripada ibu bapa, anak-anak dan semua manusia lain. Ini ayatnya cukup panjang. Ustaz terjemahkan saja. Apa kata Allah? Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu, jika bapa-bapakmu, anak-anak kamu, saudara-saudara kamu, isteri-isteri atau pasangan kamu, kaum keluargamu, harta kekayaan yang kamu usahakan, perniagaan yang kamu khawatir kerugiannya, dan tempat tinggal yang kamu sukai adalah lebih kamu cintai dari Allah dan Rasul dan daripada jihad di jalan Allah, maka tunggu sajalah sampai Allah mendatangkan keputusannya. Keputusan di sini dengan makna azab Allah. Andai kata kemewahan hidup, pangkat ke, kekayaan ke, rumah ke, kereta ke, kebun ke, dusun ke, ibu bapa ke, uncle auntie ke, rumah yang kita diami ke, yang selesa, itu lebih awak cintai daripada Allah dan Rasul. Apa kata Allah? Beri warning. Tunggu sajalah azab Allah. Apa maknanya? Sayang dan cinta kepada dunia ini biar berpada-pada sajalah. Jangan sampai mengatasi cinta kita kepada Allah dan Rasul. Banyak ayat Quran, hadis Nabi yang menyuruh supaya kita mencintai Allah dan Rasul melebihi dari segala-gala yang lain. Lebih-lebih lagi kalau kita ingin mendapat kemanisan iman. Ini boleh kita lihat pada muka surat 149. Yang artinya, kalau Ustaz boleh baca,
Tiga perkara yang ada ketiga-tiganya. Tiga perkara yang jika ketiga-tiganya ada pada seseorang, niscaya dia akan merasakan kemanisan iman. Apa dia yang pertama? Bila Allah dan Rasul dia lebih cintai dari segala-galanya. Nomor satu. Yang kedua, apabila dia berkawan karena Allah. Antara lain, bila ada pelajaran yang bagus, kita share dengan kawan-kawan. Itu maknanya pada kita ada sifat orang yang imannya manis. Dia berkawan, kita dapat tahu kebenaran yang kita perolehi, kawan kita barangkali tak tahu. Sebab kita layari Facebook, kita masuk dalam grup, baguslah grup ini. Banyak pengajaran yang boleh kita bertambah. Sedangkan kita ada kawan-kawan. Kita tak ajak. Maknanya kita tidak sayang seseorang karena Allah. Sebab manusia ada juga sayang karena keduniaan. Karena dia ada pangkat, karena dia ada harta, kita sayang. No, bukan itu. Kalau itulah penyebab dia sayang, dia akan mendapat kemasaman iman. Imannya masam. Imannya pahit. Kalau ingin mendapat kemanisan iman, kalau berkawan mesti karena Allah. Antara lain, terhadap perkara-perkara yang menguntungkan dunia akhirat, kita share. Jangan untuk diri sendiri. Dan yang ketiga, seseorang dapat merasakan kemanisan iman, dia tidak mau lagi kembali ke alam jahilnya. Dia benci kembali ke alam jahilnya. Sebagaimana dia benci ditolak ke dalam api yang bernyala-nyala. Kalau dulu dedah aurat, sekarang dah tutup aurat. Dia benci untuk kembali dedah aurat balik. Itu maksudnya. Sila baca. Yang keenam, barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui bahawa dia wajib beriman akan kemaksuman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ucapannya, perbuatannya dan ketetapannya. Semua kita tahu bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang maksum. Kalau maksum tak pernah buat salah, segala perbuatannya, segala ucapannya, segala ketetapannya adalah benar belaka. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbeza dengan makhluk lain, semua yang beliau cakap adalah wahyu ilahi, bukan berdasarkan hawa nafsu. Itu sebabnya Ustaz ingin ingatkan, tadi malam Ustaz sudah tulis dah jawapan terhadap pertanyaan salah seorang jemaah dalam grup Al-Furqan. Pak Ustaz, kalau hidayah itu tidak datang dengan sendirinya, tapi mesti kita cari, Ustaz dah jawab dah semalam. Kita mesti cari hidayah itu dengan sungguh-sungguh. Timbul pertanyaan, apakah itu memberi makna kita mesti pilih-pilih guru? Tadi malam Ustaz dah jawab dah. Ustaz akan post nanti insya-Allah sebelum Jumaat. Sila baca. Sila baca. Manusia yang paling utama untuk kita jadikan guru, bila manusia itu mewarisi ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak akan buat sebagaimana orang ramai buat. Ini hari Jumaat terakhir dalam bulan Rajab. Diviralkan. Siapa yang membaca sekian kali Ahmad Muhammad, Ahmad Muhammad,
selama 1 tahun, rezekinya akan murah, melimpah ruah. Tapi mesti dibaca pada Jumaat terakhir bulan Rajab. Ini hari ini. Coba tanya kepada orang yang viral, dari mana awak tahu ini semua? Tidak ada satu hadis pun. Jangankan yang sahih, dhaif pun tak ada. Orang macam itu hendak kita jadikan guru? Na'udzubillah min dzalik. Itu sebabnya hendak cari guru, mesti guru yang betul-betul pewaris Nabi. Nabi ada sebut al-ulama warasatul anbiya. Para ulama itu penerus tugas Nabi. Mestilah bila bercakap ada dalilnya. Kalau tak ayat Quran, hadis Nabi, ayat Quran, hadis Nabi. Sama ada menyangkut masalah keyakinan, masalah amal ibadat, akhlak. Guru macam itu yang kita patut ikut. Bukan sembarangan. Okey, silakan baca. Jangan tidak baca. Itu sebabnya pagi tadi ada satu lagi permintaan dari jemaah. Pak Ustaz, saya rasa banyak faedahnya soal jawab yang Ustaz buat. Ini sekedar cadanganlah. Boleh tak Ustaz bukukan supaya boleh jadi panduan kami dan anak-anak kami di belakang hari? Ustaz dah jawab dah. Alhamdulillah, sejak awal-awal lagi soal jawab Ustaz buat. Ustaz dah minta bantuan dari tim dakwah Ustaz supaya dihimpun untuk kita jadikan buku kemudian hari. Itu sebabnya ketika ditanya, Pak Ustaz, Ustaz jawab dengan panjang lebar itu ada orang baca tak? Ustaz jawab, tak kisahlah baca ke tak baca. Tapi matlamat Ustaz telah tulis, kelak akan dijadikan buku, akan dibaca juga oleh orang-orang lain. Walaupun Ustaz ketika itu sudah tidak ada lagi. Alhamdulillah. Banyak yang memberi respon bahawa mereka ada baca dan mereka dapat ambil pengajaran daripadanya. Okey, jangan lupa baca hari ini guru yang macam mana yang kita patut berguru dalam hal-hal menimba ilmu pengetahuan agama. Ustaz tidak mentionkan nama-nama tertentu, tapi cukup memiliki sifat-sifat. Mencari guru bukan berdasarkan apa pakaiannya, sampai di mana besar kecilnya serbannya, sampai di mana panjangnya janggutnya. No. Bukan itu ukurannya. Silakan baca. Sekarang kita teruskan dengan poin yang ketujuh. Barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya akan mengetahui bahawa beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewajibkan ke atasnya supaya mematuhi dan mentaati Rasulullah. Apa makna iman? Kalau tidak diikuti dengan ketaatan. Kita dah sebut dah. Kalau tidak salah pada hari Isnin yang lalu, ketika kita membahas tafsir Al-Baqarah, juz 1. Banyak orang yang Allah beri hidayah. Dan banyak pula orang yang Allah sesatkan. Dan Allah tidak sesatkan kecuali orang-orang yang fasik. Illal fasiqin. Siapa yang fasik? Allah sebut pada ayat berikutnya di antara ciri-ciri orang fasik ialah orang yang tidak menghubungkan apa yang sepatutnya mereka hubungkan.
Jangan batasi ya menghubungkan silaturahim. Bukan. Bukan itu saja. Betul, silaturahim mesti dihubungi kaum kerabat, uncle, auntie, cousin. Tapi makna orang fasik itu orang yang tidak menghubungkan apa yang dia mesti hubungkan, termasuk dia tidak hubungkan imannya dengan amalan. Dia tidak hubungkan antara ilmunya secara teori dengan praktikal. Masih ingat pelajaran semalam? Apa dia pelajaran semalam? Antara lain, pelajaran semalam antara lain adalah Ustaz lupa. Tadi Ustaz ingat. Apa dia, Pak Ustaz? Semalam kita bercakap tentang ciri-ciri orang yang bertakwa. Yes. Ciri-ciri orang yang bertakwa. Ciri-ciri orang yang bertakwa semalam kita dah sebut ada 5. Memberi nafkah tak kira dia senang atau susah. Yang kedua, dia dapat menahan amarah. Yang ketiga, dia suka memaafkan kesalahan orang lain. Yang keempat, dia suka berbuat ihsan. Dan yang kelima, yang terakhir, dia pernah melakukan dosa, tetapi dia segera ingat kepada Allah, lalu beristighfar, minta ampun, dan dia berjanji dia tidak akan mengulangnya lagi dosa tersebut. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? Bagi merekalah ampunan Allah dan syurga, kekal abadi di dalamnya, yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? Wa ni'ma ajrul amilin. Sungguh beruntunglah orang-orang yang mengamalkan. Amilin, yang mengamalkan. Bukan alimin, bukan sekedar tahu, alim, bukan. Allah gunakan bukan alimin, tapi amilin, orang yang mengamalkan. Ini yang Ustaz maksudkan. Bila ilmu banyak, lalu tidak diamalkan, fasik. Sebab antara ilmu dengan amal, dia dua yang perlu dihubung kaitkan. Itu yang Ustaz maksudkan. Alhamdulillah. Ustaz ingat balik pelajaran semalam. Okey. Itu sebabnya tidak ada guna iman kepada Rasul andai kata sunnah Nabi dibenci. Panduan-panduan dari Nabi tidak diikuti. Fasik lagi. Itu sebabnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang setia disebut oleh Allah pada ayat sebelum akhir surat Al-Baqarah. Wa qalu sami'na wa ata'na. Mereka senantiasa berkata, kami dengar ya Rasulullah dan kami taati. Kami dengar ya Allah perintahmu dan kami taati. Taat maknanya buat suruhan, jauhi larangan. Yang ke-8, barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia pasti mengetahui bahawa keimanannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewajibkan dia supaya mengikuti Rasulullah dalam ucapannya, perbuatannya dan ketetapannya.
mesti ikut. Kalau tidak, fasik lagi. Ingin contoh fasik? Senang saja. Iblis. Allah berfirman pada ayat 50 surat Al-Kahfi. Jangan lupa hari Jumaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam galakkan sangat agar kita baca surat Al-Kahfi. Ayat 50 Allah menyuruh para malaikat dan iblis agar sujud pada Adam. Usjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Ingatlah ketika Allah menyuruh, sujudlah kamu sekalian kepada Adam, semuanya sujud kecuali iblis. Kana minal jinni, iblis itu berasal daripada jin. Fafasaqa an amri rabbi, lalu dia fasik terhadap perintah Tuhannya. Apa makna fasik? Tadi kita baru sebut. Fasik itu maknanya kharijun anit ta'ah, tidak mau taat, tidak mau patuh. Allah suruh sujud, dia enggan sujud. Oleh sebab itu mana-mana umat Islam disuruh salat, tidak salat, fasik. Disuruh tutup aurat di khalayak ramai, dedah aurat, fasik. Dan Allah sebut, Allah akan sesatkan orang-orang yang fasik. Coba tengok betapa cantiknya bila kita faham Quran, lalu kita terapkan dalam diri kita, insya-Allah kita pasti akan jadi orang baik. Bila Quran itu dibaca, diimani, difahami, diamalkan, dan disebar-sebarkan, insya-Allah kita akan jadi orang baik, insya-Allah. Dan Allah tak pernah mungkir janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tak pernah mungkir janji. Ayat 194 dari surat Ali Imran. Okey. Sekarang yang ke-9. Barang siapa yang membaca Al-Quran, nescaya dia mengetahui keimanan kepada Rasulullah mewajibkan dirinya agar membuat suruhannya dan menjauhi larangannya. Hampir-hampir. Poin ke-7, 8, 9, hampir-hampir. Menunjukkan betapa pentingnya mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila ditanya mengapa Rasulullah mesti dipatuhi, mesti diikuti, Allah yang sebut dalam Al-Quran ayat 21. Ayat 21 dari surat Al-Ahzab. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagi kamu terdapat contoh teladan yang terbaik. Siapa yang cakap ni? Siapa yang memberi rekomendasi sampai ke tahap itu? Rasulullah itu bagi kamu adalah contoh teladan yang terbaik, role model. Allah yang cakap. Dan cakap Allah tak pernah salah. Semuanya benar. Kalau kita tak percaya, kalau kita tak jadikan sebagai panduan, kurang datangkan hadis yang sahih, ditolak karena terlalu fanatik dan ta'assub dengan tuan guru.
Tuan guru pula termasuk golongan kuburiun. Tahu kuburiun? Orang yang terlalu mendewa-dewakan kuburan. Kubur keramat lah, kubur inilah. Oh hebat, hebat, hebat. Kita dah belajar dalam ilmu akidah bahawa keyakinan macam itu boleh merosak. Nah, kita pula berpaut kepada guru-guru yang sedemikian. Na'udzubillahi min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya usahakan kalau boleh dalam hidup ini insan contoh itu adalah Rasulullah. Pada adik-adik, pemuda-pemuda, berhentilah menjadikan idola itu penyanyi ke, bintang filem ke, idola kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita contohi sebab baginda mendapat rekomen langsung daripada Allah. Lihat ayat 21 dari surat Al-Ahzab. Sesungguhnya Rasulullah itu, Nabi Muhammad bagimu contoh teladan yang terbaik. Uswatun hasanah, role model. Lalu Nabi Muhammad kita tak jadikan sebagai role model? Tapi ingat ya, Nabi Muhammad dijadikan role model. Jangan pula tersalah. Sunnah Nabi ada dua. Ada namanya sunnah orfiyah, sunnah adat Nabi sebagai orang Arab. Pakaian beliau jubah. Cara makan beliau barangkali duduk di bawah, tidak di atas kursi dan meja, tidak gunakan garpu dan sudu. Makan dengan tangan. Nabi tertakluk dengan adat orang Arab zaman itu. Itu namanya sunnah orfiyah. Tapi terhadap sunnah orfiyah, sunat adat Nabi sebagai orang Arab, kita ada pilihan mau ikut boleh, tidak ikut pun boleh, tidak rosakkan iman. Sebabnya sesekali ustaz pakai jubah, sesekali ustaz pakai baju Melayu, kadang-kadang kot, kadang-kadang. Sebab itu sunnah orfiyah. Yang wajib dan mesti kita ikut Nabi ini adalah sunnah syar'iyah, sunnah agama. Senang saja dalam pakaian. Sunnah agama dalam pakaian tutup aurat. Bukan fashion, bukan model, bukan pattern. Apabila kita pergi ke Amerika atau ke Eropah, kita boleh memakai pakaian sesuai dengan pattern orang sana, asal menutup aurat. Yes, itu bezanya. Yang kita wajib ikuti Nabi ini sunnah syar'iyah. Kalau makan, pastikan dia adalah makanan yang halal. Macam mana mengolahnya? Rendang ke namanya, kebab ke namanya, kari ke namanya, asam pedas ke namanya, tak jadi masalah. Sesuaikanlah, itu adat. Tapi syaratnya pastikan ia adalah makanan yang halal. Jadi yang dimaksudkan Nabi mesti diikuti. Nabi ke mana-mana sebagai kenderaannya onta.
Tak payahlah kita pakai unta di Malaysia. Pakai saja Toyota. Macam yang Ustaz pakai. Jadi ikut Nabi pun mesti kita lihat juga bahagian manakah akidahnya, cara ibadatnya, akhlaknya. Yes. Tidak boleh tidak mesti. Tapi cara berpakaiannya, cara makannya, masakan yang dia atau baginda makan. Setelah makan beliau jilat jari jemarinya. Tak perlulah kita jilat garpu dan sudu. Pokoknya ilmu pengetahuan agama mesti banyak. Baru kita dapat ikut Rasul sebagaimana yang dituntut. Yang ke-10 terakhir untuk pagi ini. Barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia yakin bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dapat mendatangkan manfaat dan tidak pula dapat menolak mudarat terhadap dirinya sendiri. Nabi Muhammad bukan Allah. Yang dapat mendatangkan manfaat dan mudarat hanya Allah sahaja. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut di sini. Ulama banyak yang memberi kritikan terhadap selawat tafrijiyah. Ya Allah, berilah salawat ke atas Nabi dengan salawat yang sempurna. Nabi yang dapat membuka mana yang tertutup. Nabi yang dapat menyembuhkan yang sakit. Nabi yang dapat. Itu kerja siapa semuanya itu? Yang dapat melampangkan yang sempit. Kerja siapa? Itu kerja Allah. Itu sebabnya kebanyakan ulama mengatakan di dalam selawat tersebut ada unsur syirik. Sebab kerja-kerja itu semuanya kerja Allah. Ini dia ayatnya. Ustaz ulang sekali lagi. Barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia yakin bahwa Rasulullah tidak dapat mendatangkan manfaat dan tidak pula dapat menolak mudarat terhadap dirinya sendiri, apalagi terhadap orang lain. Ini ayatnya. Apa kata Allah? Menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membacanya. Qul la amliku li nafsi naf'an wa la darran illa ma syaa Allah. Allah suruh Nabi katakan statement ini. Kenyataan ini. Katakan olehmu, hai Muhammad, aku kata Nabi kepada umatnya, Nabi cakap, Allah yang suruh, aku tidak berkuasa menarik kemanfaatan bagi diriku dan tidak pula menolak kemudaratan kecuali dikehendaki oleh Allah. Nabi juga pernah sakit. Malah Nabi juga wafat. Beliau tak boleh menolak. Itu semua kerja Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita sambung insya-Allah pada minggu hadapan dari poin yang ke-11 hingga poin yang ke-20. Bahagian kedua, siapakah Nabi kamu? Kita tutup dengan satu doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, pagi ini kami telah didedahkan dari ayat-ayat Quran 10 poin yang kami wajib pahami sehingga menjadi keyakinan kami. Sehingga dengan keyakinan tersebut kami dapat menjawab dengan lancar soalan dua malaikat di alam kubur nanti
siapa nabi kamu. Kami sungguh yakin, ya Allah, segala keterangan-Mu tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ada dalam Quran adalah benar belaka. Masukkanlah kami, ya Allah, ke dalam golongan orang-orang yang beriman, sebagaimana yang diceritakan oleh Rasul-Mu, sehingga kami layak menjawab semua soalan mukar wa nakir. Dan dengannya, akhirnya, kami akan mendapat kenikmatan yang luar biasa di alam kubur dan selanjutnya dimasukkan ke dalam syurga. Ya Allah, hari ini hari Jumaat, Rasul-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ada satu timing dalam hari Jumaat, tak seorang pun yang berdoa kecuali Allah kabulkan. Oleh sebab itu, kabulkanlah doa kami, ya Allah, supaya kami jadi orang yang bahagia dunia dan bahagia di akhirat. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik. Jangan Engkau akhiri dalam keadaan yang tidak baik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.